Nyob zoo os, ntawm no kuv yuav los hais ib txog paj huam rau peb sawv daws mloog yom. Txog paj huam ntawm no muaj lub npe hais tias nco lub neej toj siab. Yog li no peb los mloog ua ke yom. Lub me neej nyob pem toj siab, cua txias zias, kab kuv niam quaj, toj roob tsuag, sawv ua thi zis, pom Hmoob ris, rab khib lub kawm, tawm tshwb tshaw, tuaj mus ua teb, mus cog nplej thiab cog pob kws, noog qwv qw, kaub kis yaj laug, niam quaj kaus, kho siab li qhuav, hnov suab cuag, suab nas suab noog, quaj ntshoo nroog, tim tej laj roob, txog caij Hmoob, tuaj mus dob nplej, tuaj tsheej ces, mus sib pauv zog, ua tsheej npog, tsis nco qab nkees, Hmoob muaj nees, thauj nrag tsheej pab, mus tsheej kab, saum tej nta roob, ntuj os Hmoob, peb lub me neej, hnov suab qeej, suab raj suab ncas, ua nrov ncha, thaum ib tag hmo, cov laus hnov, cuab pob ntseg mloog, suab nrov nkoov, kho siab dai dhua, npau suab cuag, kaus tim qab tsua, suab tub hluas, sib tham zog zawg, ntuj os lawv, nej puas nco thiab? Zos toj siab, nyob pem yaj sab, neeg khaub hlab, lawm os Hmoob aw. Txuas ntxiv no yom, kuv yuav los hais me ntsis lus rau nej mloog thiab yom. Kuv yuav los hais txog ntawm txoj kev hlub na, hais tias txoj kev hlub no muaj pes tsawg nqe thiaj txhais tau tias yog kev hlub no yom. Txoj kev hlub no nws muaj 12 nqe. Nqe thib ib yog sib pab. Nqe thib ob yog sib qhia. Nqe thib peb yog sib qhuas. Nqe thib plaub yog sib ntseeg. Nqe thib tsib yog sib hwm. Nqe thib rau yog sib uv. Nqe thib xya yog sib zam txim. Nqe thib yim yog sib saib. Nqe thib cuaj yog sib cia siab. Nqe thib 10 yog sib nqee. Nqe thib 11 yog sib nkag siab. Nqe thib 12 yog sib nco yom. Yuav tsum muaj 12 nqe no los mus mas nws thiaj txhais tau tias yog kev hlub tiag tiag yom. Yog nws tsis muaj 12 yam no mas koj hais tias koj hlub luag no los yeej tseem tsis tau hlub tag na. Tab sis yog nws muaj 12 yam no thiaj txhais tau tias yog kev hlub. Yog li no nej los mloog txog ntawm hais tias sib pab no nws yuav tsum pab li cas yom. Nqe thib ib yom, sib pab no nws yuav tsum pab dag zog, pab tswv yim, pab nyiaj txiag yom. Peb hom no thiaj li yog kev sib pab na. Yog hais tias koj pab tau peb hom no lawm no ces txhais tau hais tias yeej yog koj muaj txoj kev hlub yom. Ho yog hais tias koj hais tias koj lub ncauj pab no koj twb tsis pab dag zog tswv yim los koj twb tsis pab, nyiaj txiag los koj twb tsis pab ces txhais tau hais tias nws tsis tau yog kev hlub thiab yom. nws yog kev hlub ntawm lub qhov ncauj no mas luag tsuas hais tias kev hlub kev hlub no, tab sis kev hlub ntawm kev sib pab no mas nws yuav tsum muaj peb hom no los mus thiaj li yom. Kev sib qhuas no mas nqe thib ob yom, kev sib qhuas. Sib qhuas no mas ib tug neeg no yog hais tias yog koj muaj kev hlub rau lawv los yog es koj thiab koj tus hluas nkauj los yog koj tus hluas nraug na yom, neb muaj kev sib hlub na, yog hais tias koj tsis qhuas nws los yog koj tsis qhia nws na yom, koj thuam nws xwb na, ces txhais tau hais tias koj twb tsis hlub nws, koj tab muab nws thuam tas li ces yuav ua rau nws chim ces txoj kev hlub nws yuav tu thiab. Ces nqe thib ob no ces yog sib qhuas yom. Nqe thib peb mus rau qhov sib qhia. Sib qhia no mas xub laim mas ib yam li os cov hluas nkauj hluas nraug yom, ib co mas lawv kuj nyiam qhia, ib co mas kuj tsis nyiam qhia thiab. Tab sis hais rau ib tsoom hluas nkauj hluas nraug yom, ib tug neeg twg yog nws qhia yus no mas nws thiaj hlub yus na. Nws qhia yus mus rau qhov zoo no mas nws thiaj hlub yus. Yog hais tias ib tug neeg twg no nws pom koj twb yuav txhaum los yog koj twb ua li cas nws muab koj cem hais koj no xwb ces nws tsis hlub koj yom. Ho yog nws pom koj ua txhaum qhov twg es nws qhia tias, o, qhov no koj ua txhaum lawm, koj ua tsis yog lawm no ces nws thiaj li muaj lub siab dawb paug hlub yus yom. Tsis hais kev hlub ntawm phooj ywg, ntawm niam txiv, ntawm hluas nkauj hluas nraug los yeej yam nkaus na. Nws yog hais tias yus ua txhaum na yom, es nws cia li muab yus khaws cem xwb, nws tsis qhia yus li hais tias koj txhaum qhov no qhov no, koj ua li no tsis yog lawm no ces nws tsis tau muaj txoj kev hlub na yom, nws tsuas yog xav cem yus xwb no na. Ces txoj kev sib qhia no nws kuj kuam nyob rau hauv txoj kev hlub thiab na. Qhov thib plaub yog txoj kev sib hwm. Txoj kev sib hwm no mas lawv yog sib hwm no yom, ib co mas lawv hais fwm, ib co lawv hais hwm no. Mas txoj kev sib hwm no mas kuv hwm koj, koj hwm kuv, npe kuv tsis muab koj rhuav na yom. Hwm koj, koj twb ua txhaum me ntsis los yog koj twb ua tau dhau me ntsis na yom, los yog koj hais qhov twg twb tsis yog lawm, ces kuv, npe li kuv tsis pub koj poob ntsej muag xav, ces kuv hwm koj, kuv tsis thuam koj, ces koj twb mus txog tom tej ces kuv mam tias, ua los no koj hais tsis yog na, ces koj tsis txhob muab nws rhuav no ces txhais tau tias yus hwm nws lawm no na yom. Txoj kev sib hwm no mas ib co kuj tsis nkag siab tias sib hwm no yog li cas tiag tiag thiab yom. Tab sis sib hwm no ces txhais tau tias koj tsis txhob muab nws rhuav los yog txhob muab nws hais rau ntawm thaum muaj tib neeg ib yam li coob coob na yom, koj tsis txhob muab nws rhuav li ntawd no ces txhais tau tias koj hwm nws lawm no. Sib uv, sib uv no mas nqe thib tsib yom, sib uv. Sib uv no mas txhais tau tias yog hais tias ib tug neeg twg na yom, nws twb ua txhaum los yog nws twb ua dhau rau koj lawm, koj tseem uv nws no ces txhais tau tias koj muaj txoj kev hlub. Ho yog hais tias koj tsis muaj qhov uv nws li es nws ua mus es koj tsoo plo tsoo plo xwb ces txhais tau tias koj twb tsis hlub nws, koj tab muab nws tsoo nws rhuav rau ub rau no ces koj tsis hlub nws no yom. Yog ib yam koj tus hluas nkauj los yog koj tus hluas nraug nws ua ib nyuag yuam kev qhov twg koj muab nws rhuav tshem kiag thiab koj hais lus dhau cai rau nws na yom, koj muab nws rhuav lawm na los yog koj muab nws tu moo los yog ua rau nws tu siab na yom, Ces koj tsis muaj txoj kev uv no ces ua rau koj txoj kev hlub nws tu tau thiab yom, thiab txhais tau tias koj tsis muaj txoj kev hlub. Yog tias koj muaj txoj kev uv lawm no ces kuj txhais tau tias koj muaj txoj kev hlub nws thiab koj thiaj uv tau no. Sib zam txim, nqe thib rau na. Sib zam txim, sib zam txim no mas thaum yog nws ib tug neeg koj hlub los yog koj tshua no yom, nws los lawm nws rov los, es yog koj tseem zam txim tau rau no ces yeej txhais tau tias koj tseem hlub nws na, ho yog tias koj tsis zam txim lawm no ces txhais tau tias koj tsis hlub nws lawm no na. Ces yog koj tseem zam txim no ces koj tseem muaj txoj kev hlub nws. Ces ib tug neeg twg yog nws zam txim rau yus ces nws kuj tseem hlub yus thiab yom. Ho nqe thib xya yom, sib ntseeg. Sib ntseeg no nws yog ib qho tseem ceeb yom, ntawm hluas nkauj hluas nraug los ib yam, phooj ywg los ib yam, ho niam txiv los ib yam. Yog thaum tsis muaj kev sib ntseeg lawm no ces tsis sib hlub lawm na, tsis muaj kev hlub na. Kuv los tsis ntseeg koj, koj los tsis ntseeg kuv ces khub hluas nkauj hluas nraug los yog khub niam txiv los yog cov phooj ywg ntawd ces yeej kawg sib tawg rau qhov yog thaum tsis sib ntseeg na yom. Koj ua los kuv tsis ntseeg, koj hais los kuv tsis ntseeg, kuv hais los koj tsis ntseeg ces li no ces nws tsis muaj txoj kev sib hlub lawm. Ho nqe thib yim yom, sib saib yom. Zoo nkaus li os, txoj kev sib saib no mas nws yeej yog txoj kev hlub thiab na. Piv kiag tias koj muaj ib tug hluas nkauj los yog ib tug hluas nraug yom, koj yeej tsis mus saib nws ib lwm li. Koj lam tias koj hlub nws xwb tab sis koj tsis mus saib nws na, ces nws kuj txhais tau tias koj twb tsis hlub nws thiab no. Ces yog koj mus saib nws lawm no ces thaum nws muaj mob muaj nkeeg los yog nws muaj kev nyuaj siab pom no ces koj mus saib nws, koj mus nyob ntawm nws ib sab xwb ces nws kuj txhais tau tias koj hlub nws lawm thiab no ces nws kuj yog txoj kev hlub thiab na. Nqe thib cuaj yom, sib cia siab. Sib cia siab no yog tias ib tug hluas nkauj hluas nraug no los yog ib khub niam txiv los yog ib khub phooj ywg no, yog thaum kuv tsis cia siab rau koj, kuv tsis muaj kev vam txog koj lawm ces txhais tau hais tias kuv twb tsis pov plob koj los twb tsis hlub koj lawm na. Yog hluas nkauj hluas nraug ces twb txhais tau tias kuv tsis hlub koj lawm, rau qhov kuv tsis muaj kev cia siab rau koj lawm. Nqe thib 10 yom, sib nqees. Sib nqees no mas nws kuj yog ib qho thiab yom. Sib nqees no ces muab txhais los ces kuj yog tias ib yam li ib tug neeg no thaum twg nws muaj kev nyuaj siab pom los yog muaj kev tu siab pom no yom, ces koj yog tus mus es nqees nws na yom, koj mus hais lus zoo zoo rau nws ces ua rau nws kaj siab tuaj na, ces kuj txhais tau tias koj muab txoj kev hlub rau nws thiab. Ces nws kuj zoo siab tias tus no ntshe nws hlub kuv nws thiaj tuaj hais lus zoo no rau kuv. Ho yog nws twb chim chim thiab chim siab los yog nyuaj siab, koj tseem muab nws cem, muab nws hais nws ua li no, koj tsis nqees nws na yom, zoo ib yam li ntsuj plig no, tau luag ho nqees ntsuj plig kom los es puab cev ces kom yus txhob muaj mob muaj nkeeg no. Ces txoj kev hlub ces nws zoo nkaus li ntawd thiab. Yog hais tias muaj ib yam li ib tug hluas nkauj ob tug hluas nraug na yom, yog ib tug hais lus zoo zoo nqees nws, ho ib tug tab muab nws cem xwb ces nws yeej yuav tsum mus rau tom tus hais lus nqees na yom, ces kuj txhais tau tias tus lo lus nqees ntawd nws xam maj txhais tau ua ib txoj kev hlub thiab yom. Nqe thib 11 yom, Sib nkag siab, sib nkag siab nws kuj yog ib qho thiab yom. Sib nkag siab no mas yog hais tias thaum twg yog yus tsis muaj kev sib nkag siab na yom, tsis hais hluas nkauj hluas nraug niam txiv phooj ywg ib yam nkaus, yog koj tsis nkag siab kuv, koj hais los kuv tsis yuav, kuv hais los koj tsis yuav, tsis sib nkag siab li lawm ntag, nyias ua nyias yam heev ces thaum no txhais tau tias koj los twb tsis hlub kuv, kuv los twb tsis hlub koj lawm na. Ho yog koj thiab kuv, kuv hais koj tseem nkag siab, koj tias koj yuav, ho koj hais los kuv nkag siab ces li no ces yus tseem muaj txoj kev hlub ua ke yom. Ces kuj txhais tau tias yog ib txoj kev hlub thiab no ntawm kev sib nkag siab no. Nqe 12 yom, sib nco. Sib nco no nws kuj yog ib qho thiab, rau qhov ib yam li hluas nkauj hluas nraug no los yog phooj ywg tej na yom, yog thaum koj tsis nco nws, koj tsis muaj kev xav txog nws li ces txhais tau hais tias koj twb tsis tshua hlub nws los yog koj tsis hlub nws kiag los yog. Ho yog hais tias ib tug tib neeg txawm tias yuav nyob deb nyob ze los yog koj tseem muaj qhov nco nco nws no ces txhais tau tias koj tseem hlub nws na. Yog li no mas, qhov no mas muaj ntau rau ntawm kev hlub cov nkauj nraug yom, es nyob sib nrug deb, koj nco kuv, kuv nco koj na yom, sib cuag tsis tshua tau na. Ces yog hais tias thaum twg kuv twb tsis nco koj lawm, kuv twb tsis xav txog koj lawm no ces kuv twb tsis muaj txoj kev hlub rau koj na. Ho yog tias kuv tseem nco koj no ces kuv tseem muaj txoj kev hlub rau koj, ces nws kuj txhais tau tias yog txoj kev hlub thiab. Ces txoj kev hlub no nws muaj 12 nqe li no xwb yom. Seb nej ho paub ntau npaum li cas ntxiv thiab yom, tab sis raws li kuv xav mas nws yeej muaj 12 nqe no xwb rau qhov nws tsis muaj lwm yam ntxiv na. Txoj kev hlub no nws kuj muaj los ntawm nyiaj ua ob yam thiab yom. Ib yam mas yog txoj kev hlub ntawm nruab siab, ho ib yam mas yog txoj kev hlub ntawm cev nqaij daim tawv thiab na. Tab sis ntawm cev nqaij daim tawv no mas raws li kuv xav mas nws kuj tsis yog txoj kev hlub thiab yom. Nws yeej yog thiab tab nws kuj tsis yog thiab rau qhov txoj kev hlub ntawm cev nqaij daim tawv no mas nws muab txhais kiag tias tej niam txiv los yog tej nkauj tej nraug no yom, ib yam nws twb tau ua ke, nws twb tau sib hlub na yom, los ntawm cev nqaij daim tawv na, tab sis nws tseem sib nrauj qees thiab no thiab ces txhais tau hais tias nws twb tsis muaj kev sib hlub. Txawm nws muab piv zias kiag tias ib yam ib tug hluas nkauj los yog ib tug hluas nraug no, yog nws tsis nyiam koj na, koj txawm yuav muab nws ua dev ua npua los yog koj muab nws ua li cas tag na yom, yog nws tsis hlub koj thiab nws tsis nyiam koj ces nws yeej tsis muaj qhov hlub koj na. Txoj kev hlub no mas tiag tiag mas nws yog los ntawm nruab siab xwb na. Ntawm cev nqaij daim tawv no mas muab hais tiag tiag mas yog txoj kev niam txiv los yog txoj kev plees kev yi xwb yom. Nws tsis tau txhais tias yog txoj kev hlub, rau qhov nej yuav tsum muab xav kiag tias li lawv cov ka li tej na yom, mas yog hais tias txoj kev hlub ntawd yog hais tias yog txoj kev hlub no mas nws twb tsis muaj qhov nco nws, nws twb tsis muaj qhov pab, tsis muaj qhov xav txog koj, tsis muaj qhov qhia, tsis muaj qhov qhuas, tsis muaj qhov hwm koj na, zoo ib yam li tej niam ntiav los tej na yom. Ces li no ces nws kuj txhais tau tias txoj kev ntawd nws tsis tau txhais tias yog kev hlub thiab, nws tseem yog kev tsim noob neej los yog kev plees kev yi xwb na yom, nws tsis tau yog kev hlub. Kev hlub tiag tiag mas yog tuaj nruab siab tuaj na. Li no rau nej xwb. Yog tias nej ho muaj tus paub li cas los yog nej xav paub dab tsi los nug tuaj kuv mam qhia nej ntxiv os. Sib ntsib dua na, yog li na, thiab tshuav me ntsis yom, Kuv tus YouTube no kuv nyuam qhuav xab tshiab no xwb, yog leej twg ho nyiam los pab kom like kom share rau kuv thiab yom. Kuv tseem yuav hais ntau tsav ntau yam tuaj rau nej sawv daws mloog na. Sib ntsib dua.